Mông anai kâo lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing mơnit anai kơmơi mơ̆ng mơnit mông đung đĭ hăng tơlơi ră ruai. Yua dah mông anai kâo pap ñe abih bang ană tring ih krăp lăng asăp mơi blŭ blŭ sĭt nik tơlơi anai hmâo đa đah đa pơdah jing hrơi mơi dŏ pơ čar Thái anai hmâo hơjan grŏm. Yua anŭn mơi kiăng pơdơi biă yua dah lu bruă anŭn kâo pap ñe abih bang ih, yua dah pơdah anŭn ƀing ih lĕ glaĭ tơ mơi. Brơi thâo mơi mơkra glaĭ tơlơi âm thanh, tơlơi pơhiăp anai lĕ kiăng đah hloh. Yua anŭn tơlơi pơhing anai lĕ kâo hmâo phrâo hmâo mă, met wa ayŏng adơi ta mơ̆ng anih čar Việt Nam hmâo brơi lĕ hăng lĕ lŏh kơ Yuan plư. Yua anŭn gah anih Đắk Nông hmâo tơlơi Yuan mă gŏ lŏn. Yua hiư̆m pă lĕ kơnơ̆ng ñu nao blơi ană ƀuôn sang ƀu lĕ luh tơ ñu ôh. Yua anŭn ră anai ñu lĕ luh hăng tơlơi kơ ană ƀuôn sang ñu ngă juăt hăng ană plơi pla rĭm blan, rĭm wơ̆t tơjuh. Ñu pia ñu nao čuă ngui gơ̆, lĕ iâu ñu brơi phong bì gơ̆ 50.000. Lăm čơpŏk phong bì. Ñu lăm răm iâu hơpuh plơi anŭn lĕ prăk ñu či mơ̆ng anŭn hmâo, tơlơi anŭn 50 triệu đôč. Lăm sa čô akŏ mơnuih ñu brơi 50.000 đôč. Samơ̆ 50.000 anŭn hiư̆m pă, ñu nao họp hmâo sa blan. Sa blan ñu kui prăk ñu anŭn yơh, ñu plư či mă lŏn gơ̆, lŏn kơ ană ƀuôn sang, lŏn dơr mơnuih Yuan pia nghĩa trang. Yua anŭn tơlơi anai tơdah pơ ană plơi pla lĕ ƀu sĭ ôh, ƀu brơi ôh, pơ prăk ană plơi pla ƀơ̆ng laih. Yua hiư̆m pă lĕ, ană ƀuôn sang ta lu lĕ luh, mơ̆ng lĕ ƀuh arăng brơi prăk ƀu thâo kơnơ̆ng ôh prăk gơ̆t. Arăng plư. Mơ̆n lĕ prăk arăng brơi đôč đač, ƀu thâo ôh Yuan prăk mă lĕ, Yuan plư brơi mă lĕ. Kiăng či mă lŏn, lŏn dơr mơnuih anŭn. Anŭn hă anai ană ƀuôn sang ƀu thâo nao ngă ôh. Jing lŏn lĕ abih bang ñu kơnuk kơna mă laih, kơnuk kơna lĕ lŏn lĕ gih sĭ laih. Prăk gih mă gih hmâo mơ̆n čơ kĭ prăk gih anai. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi mơi kơ pơtă anai met wa. Wơ̆t ƀing công an xã, ƀôdah công an huyện, công an tỉnh. Wơ̆t thôn trưởng kơ ană ƀuôn sang. Ƀing ih anăm lĕ luh lĕ mă prăk ñu ôh. Ñu brơi prăk ih, ƀu djơ̆ ñu brơi prăk ih, brơi đôč đač ôh. Ñu brơi prăk ih, ñu hmâo mơneč. Yuan pia kơ mục đích hŏ, ñu kiăng mă djru ih. Ƀu djơ̆ Yuan lĕ hơdip Yuan ih hmâo. Tơlơi đôč đač ôh. Abih bang bruă hơget ñu ngă, tơdah ñu kiăng nao ngui hăng ih, ngă gŏp hăng ih, ñu ƀuh lŏn ih hmâo, ih hmâo lŏn. Ñu ƀuh amĭ ama ih ngă hmâo kơ kông kĕč mă, ngă dŏ mơ̆ng xã anai, ƀôdah dŏ mơ̆ng huyện anai, ƀôdah dŏ mơ̆ng tỉnh, anŭn ñu jĕ giăm ih, tŏng ten sŭk suôr ih. Pơ ih mơnuih ƀun rin, mơnuih tơnap tap ñu ƀu jĕ giăm kơ ih ôh. Ƀu hmâo pha ria lĕ ră anai kơ ană ƀuôn sang, ñu thâo ih hơpuh plơi anŭn hmâo lŏn, prăk sĭ yua nua yôm. Yua anŭn ñu ngă nao họp, ană yom thư kơ ană thôn trưởng plơi pla. Ñu họp, ñu brơi prăk lăm akŏ mơnuih lăm 50.000. Ñu dưm phong bì nao hŏ mơ̆. Hlâo ih mă prăk hiư̆m pă. Ñu lĕ prăk mơi djru ih mơi nao họp, mơi yơh sa kiăng đĭ piar ƀơi ih, brơi ih kĭ anăn mơ̆ anai. Ană plơi pla hŏk yơh, brơi phong bì lĕ čang 50.000 anai kĭ yơh. Kĭ ƀĭ anăn. Kiao mơ̆ng anŭn dua blan đôč. Laih dơ̆ng kơnuk kơna nao mă lŏn yơh. Nao mă lŏn hiư̆m pă, ñu lĕ lŏn anai ih sĭ laih. Pô čô thâo hlơi pô čô thâo sơkơi anai. Sĭ ngă ană plơi pla thâo ngă. Nao pơ xã ăt găp ñu kăn dưi lơ̆m mơ̆. Ƀuh hmâo čơ kĭ laih. Ñu lĕ giao dịch laih. Pô nao pơ huyện, huyện găp ñu mơ̆n. Yua anŭn tơlơi mơi pơtă ră ruai brơi ih met wa. Laih dơ̆ng ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, ană ƀuôn sang lŏn čiu kơ yua sĭ kơ Trung Quốc. Trung Quốc lĕ sĭ Yuan ñu yua ngă sân golf. Ih ƀuh yơh. Pô ih lŏn, dah kiăng nao dơr mơnuih djai lĕ ră anai gah anih, tỉnh Đắk Nông. Tỉnh Đắk Nông anai hă anai hiư̆m pă. Blơi lŏn. Blơi lŏn dơr mơnuih dơ̆ng. Lăm sa anŭk dơr ñu mă 1 triệu. Ih ƀuh yơh. Tơ anŭn tơ ñu ngă. Lŏn ta pô mơ̆. Blơi ta pô mơ̆, dơr ta pô mơ̆. Hiư̆m pă lĕ, tơlơi anai lĕ. Yua anŭn tơlơi met wa. Mơi ƀuh kơ tơlơi anai mơ̆ lu. Hăng tơlơi lĕ luh kơ ană ƀuôn sang ta. Tăm brơi tăm tih ih thâo laih, ƀing ih ră ruai dŏng kơnuk kơna Yuan klin, ih lĕ hŏk mơak. Yuan thâo djru prăk ih, Yuan thâo gum gôp hăng ih, ih lĕ. Anai hiư̆m pă lĕ, ih ƀuh ră anai. Anŭn anŭn kâo abih bang met wa. Anai rơngot hning mơi ƀuh abih bang tơlơi hơdip kơ anai Yuan ngă sat kơ ană ƀuôn sang, Yuan kram mơneč kơ ană čar kơmar ta ră anai. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih anai rĭm mơnit mông, rĭm jơh ră ƀlĕ mơi pơdŏng đĭ kiăng ih thâo hăk răn. Kiăng ih thâo mưn, kiăng ih ƀuh thâo klă. Kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan. Ñu ngă prai kơ ană čư̆ čan ta. Anŭn ră anai lu mơnuih ayŏng adơi ta, met wa ană mơ̆n. Mă anih Dak Lak, Gia Lai, Kon Tum, laih Phú Yên. Tar ƀar anih ta ƀar kuar, nao mă bruă pơ anih Đồng Nai. Laih dơ̆ng prăk bruă Đồng Nai lĕ lu arăng plư mơ̆n ră anai. Hlâo dih arăng ñu tơ mă bruă. Pô čô thâo anai lĕ ñu tŏng ten ƀiă hăng pô mơnuih. Pô mă bruă Yuan pia công nhân anŭn. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă, ñu tŏng ten hă anai ră mơ̆ tơdah. Ñu ƀu hmâo brơi prăk ih ta ƀiă ƀă. Kơnơ̆ng ñu plư ih mă bruă dih yơh. Anŭn ană ƀôn sang ta ƀôn kơbưi plơi ataih anai ră anai hiư̆m pă. Ih, či dŏ kăn hmâo prăk tuh sang lĕ mơ̆. Lăm tơblan ih tuh sang lĕ 800 ƀôdah 1 triệu. Ih tuh sang. Prăk điện, prăk ia lĕ. Pơ ih ƀu hmâo prăk tla bruă công ty lĕ, ih ƀu hmâo ôh, công ty kăn brơi prăk lĕ ih mơ̆. Pơ čô sang anai lĕ ñu juă ih yơh. Hiư̆m pă ñu iâu nao, ñu iâu côn đồ. Ƀing xã hội đen anai yơh. Djă anai cây cùi, djă anai xịt cây anai, tơdah ih ƀu tla prăk ah. Ñu čăm biêng ih, tăp năng ñu kiăng čŏng hĭ tơngan ih ñu lĕ. Ƀu yơh. Anŭn tơlơi anai mơi rơngot, abih bang ayŏng adơi. Anŭn mơi kiăng ih hmâo tơlơi pơmĭn, abih bang bruă. Ih ƀu kơdơ̆ng lĕ ih nao bĕ. Dah bĕ kơ bruă lŏn čar khăp kơ pô, kiă kriê lŏn čar plơi pla kơ pô. Anăm lăng tŭ rŏh lĕ ôh. Ƀing Yuan. Tui kơ hmâo ră ruai ƀă să kơ găp ñu mơ̆n. Pă huyện găp ñu mơ̆n, pă tỉnh găp ñu sĭt hĕ lui. Ñu ƀu thâo lăng ih ôh ayŏng adơi. Mĕt wa. Ră anai ană ƀôn sang rŏng ul, čŏk hia rơngot hning ƀu hmâo. Thai huă. Kiăng wĭt pơ ƀôn kơ mơ̆n thâo hmâo prăk đĭ dêh. Laih kiăng tơbiă pơ rơngiao kăn thâo ƀai jai kăn dưi. Anŭn tơlơi anai abih bang, brơi ih hăp anăn hơdră ih pơkơdơ̆ng bĕ. Hăng tơlơi gêh găl. Ih pơdah wĕ tơm tơlơi soh sat, laih brơi kơ ih, abih bang kơ mơi dŏ čar rơngiao anai, mơi dưi ngă kơ tơlơi anai. Mơi dưi pơdah đĭ, laih dơ̆ng mơi dưi mthưr tar ƀar mơnuih. Čuh lŏm, laih mă bruă hăng ih, čuh hrăm pit ih. Anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ta ră anai lu mơnuih kâo ƀuh lĕ, dŏ huĭ, huĭ kơ djai. Anai ih ƀuh yơh. Dah ih huĭ ih djai, ih huĭ ih djai, ih djai, djai hĭ ƀơi. Anai yơh. Dah ih huĭ ih kơnap, ih kơnap hĭ ƀơi. Dah ih huĭ ih rin, ih rin hĭ ƀơi. Ti ih hmâo. Ti lĕ ih nao. Hơdôm ta či hơdip lĕ mĕt wa. Tui kâo bưp kâo lu mĕt kâo ayŏng kâo đa, adơi kâo đa, ayŏng kâo đa, kơnung djuai kâo đa lĕ mă bruă pơdih kơ anai. Đưm đă dah hlâo huĭ kơ djai yơh. Ngă krŭ huĭ kơ djai, đaŏ huĭ kơ djai mơ̆n, huĭ ngă sat. Anai hiư̆m pă lĕ. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng tlaih čun biă, hăng tơlơi rŭ rê. Tơlơi hơdip kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Či ƀơi tơlơi hơdip tơlơi yôm kơ ta. Anăm brơi ta tơ pơmĭn kơ ta pô. Mơnuih lŏn ala ih thâo. Ñu gleh, ñu tơlơi rŭng răng hiư̆m pă, ñu gleh mă bruă, ñu blơi tơpai. Lĕ ñu mơñum, ñu pĕt. Ñu kiăng wơr hĭ tơlơi rŭng răng, ñu anŭn. Tui anŭn yơh. Pơ ta đaŏ laih. Ta đaŏ anŭn kơ̆t ta kiăng ta jing. Anŭn ta hmâo tơlơi pơmĭn. Ta đaŏ, ta khŏm ngă tŏng ten ƀơi anăp Ơi Adai, mrô dua ih thâo djru kơ ană ƀôn sang tơlơi anŭn anai yơh. Ih đaŏ mơ̆ ih ƀu thâo djru kơ mơnuih riêng gah kơ̆t tui yua. Yua anŭn tơlơi đaŏ ƀu hmâo ƀuh ñu ôh ayŏng adơi mĕt wa. Mơnuih lŏn ala lĕ ñu mă tơpai yơh, ñu kiăng pơwơr hĭ tơlơi ñu rơngot ñu anai, tăp năng ñu pơdjơ̆ ung mô̆ ñu, ñu djơ̆ pơhŏt anai, ñu mă hĭ tơpai anai yơh, ñu pĕt ñu wơr hĭ ñu lĕ. Kiăng mơnuih đôč tơm anŭn yơh, ñu iâu trí thức, trí tuệ ñu ƀu hmâo ôh. Kơnơ̆ng tăp anŭn ñu khă dah ñu pơdrŏng kơ adih kơ ani tơ mơ̆n. Ƀu hmâo ôh. Bơ ƀing mơnuih thâo đaŏ laih, thâo krăn Ơi Adai laih, tơlơi hluh laih. Ăt huĭ kơ djai dơ̆ng mơ̆n, huĭ kơ tơnap dơ̆ng mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Ƀuh arăng ngă bruă đĭ čar, lĕ bruă soh. Ƀuh arăng đuaĭ pơ čar Kur, đuaĭ Kampuchia, lĕ arăng blao. Lĕ arăng sĭ lŏn ala. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Pơ ƀing ih dŏ hăng Yuan laih. Ih lĕ arăng dŏ pơ Mi lĕ dŏ hăng Yuan. Hiư̆m ƀơi tơlơi anai. Anŭn anai abih bang bruă mơi kiăng ih thâo mơ̆n, ƀuh klă. Ră anai ƀing ih dŏ tơlơi tơnap ih djai. Ƀing ih tơkơn sĭ djai yơh. Ƀu hmâo sai huă, hmâo ñăm ƀơ̆ng. Tơdah ih lĕ ih dŏ mơ̆ng xã hơnai. Dŏ mơ̆ng huyện hơnai, dŏ mơ̆ng tỉnh hơnai. Ih lĕ ih mơak mơ̆n. Ră anai ană biă ih hơnai ngă hlŭn anai mĕt wa. Anai. Ih hmâo tơlơi đăp năng sa pran kŭt ôh. Anŭn anai mơi mthưr đĭ kơ abih bang brơi ih thâo răng. Lĕ ih thâo pơkơjăp kơ ană biă plơi pla ih pô. Lĕ thâo khŏm mă bruă. Tơbiă đuaĭ hĭ mơ̆ng pôl Yuan. Kơdŭn đuaĭ hĭ mơ̆ng ngă asâo Yuan mơ̆ng xã. Ƀôdah mơ̆ng huyện, ƀôdah mơ̆ng tỉnh. Lu hơnai. Brơi ih ƀuh klă. Ih kiăng, biă đuaĭ kah arăng thâo mơkra brơi ih. Ih lui bruă ñu kah arăng thâo tŭ jum ih. Pơ mơguah ih pơ xã. Tlam ih tui dlăng kơ ană ƀôn sang plơi pla hiư̆m pă arăng thâo djru biă ih mă. Arăng thâo djru ôh ayŏng adơi. Anŭn anai abih bang bruă mơi kiăng mthưr. Kơ tơlơi anai brơi ih thâo răng. Khăp pap bĕ kơ ană čô ih, djru wĕ kơ ană ƀôn sang ih dŏ čŏk hia rơngot hning ră anai. Ih anăm rơngot brơi kơ mơi, mơi tlaih laih. Mơ̆ng phung roh ră anai mơi kơnơ̆ng dŏ mă bruă, dŏ hiăp, dŏ pơdŏng. Bơ ƀing ih, pơpap brơi kơ ih. Yuan sĭt djai ih krăp ih mơ̆ng. Ih thâo mơ̆ ƀing Yuan hơnai. Ñu lăng mơi hăng ta ih. Cộng sản hơnai ñu tuh prăk. Kiăng nao djru nao plư ƀing lŏn čar ayŏng adơi plơi pla dŏ čar ngao dih. Laih plư met wa ayŏng adơi ta dŏ anih Thái Lan, Campuchia. Pơ ană plơi pla ñu kơt sŏ đơi ñu ngao yua kơt lĕ ñu ƀu djru lĕ. Yua anŭn ayŏng adơi, brơi ih ƀuh klă lĕ anai. Tơpul mơnŭ glai hăng mơnŭ plơi ih ƀuh yơh. Mơnŭ plơi lĕ ñu thâo. Hlâo adơi ñu ƀơ̆ng kuah ñu mă kuah, ƀơ̆ng tlam ñu mă tlam, ñu mơnŭ plơi. Mơnŭ glai lĕ tơ kơ mơi, glai yơh. Anŭn ñu čem, ñu kiăng mă. Anŭn ñu pơmĭn kiăng tơ ñu mĭn ñu lĕ anai, đồng tiền ñu lĕ, đi trước đồng tiền khôn ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Lĕ mlŭk kơ ñu pô, mlŭk kơ anai ƀu djơ̆ mơsĕ kơ anŭn ôh ayŏng adơi. Mơi ƀu hmâo lĕ luh sa mta đôč ôh. Ană čar kơ mă ta anai, lŏn čar plơi pla ta hơnai ră thâo krăn, mơnuih mơ̆ng tơña Dega phŭn ta laih. Ta kiăng mơnuih kŭm kŏp arăng čơmă bruă kơ ta kơ găl đôč. Anŭn anai hlâo abih mông laih khăp pap ñe abih bang, ayŏng adơi ƀu hŏk mơak, ih krăp lăng brơi ih thâo mưn, ih răng ih pô Yuan plư ră anai. Yuan brơi ih hơdrơi kăn sĭn. Ñu ƀuh ih tơpŏk lŏn. Ñu brơi ih sa sar prăk, ñu ƀuh bruă ih ngă prŏng. Laih dơ̆ng, ñu djru bruă ih, ñu thâo krăn ih hmâo lŏn čar. Yua anŭn ñu ngă tŭ mbĭt mơak ih. Yuan lĕ mơneč ñu lĕ ƀu djơ̆. Ñu kiăng djru đu đač, ñu kiăng ƀơ̆ng sel ñu djru. Ƀu hmâo mơnuih hơdip lăm hmâo pha ria ta kơ kai mơ̆n. Tơlơi hơdip ta pô. Ih mă bruă arăng, ih hmâo prăk, ih mă bruă, ƀu hmâo prăk, ih mă bruă ñu hơget. Yuan ñu hơdip ta hmâo pha ria, Yuan ñu plư ta. Hơdrơi kăn sĭn ñu hruh măm ñu lĕ ñu ƀuh lŏn ih laih. Ñu nao hiăp kơ ih lĕ ñu ƀuh laih. Hmâo pơdai ih. Anŭn Yuan, tơlơi hơdip Yuan. Čơrê ta anŭn ta ƀu thâo krăn ta lĕ Yuan ăt, Yuan klă kâo. Kâo ƀu lĕ bơnai ih ñu plư mơ̆n, ană ih ñu plư mơ̆n, ƀuh yơh. Ih lăng ih nao. Ƀuh kâo ƀuh ƀing ană ƀôn sang ană Jrai pê ta anai kâo ƀuh kâo rơngot mă. Đa dŏ rơkơi Yuan kăm ăt. Ƀu hmâo pơnŭ ôh ñu lĕ. Ñu thâo ƀuh ană mlŭk ñu anŭn, ană pơtô ñu anŭn, ƀuh yơh. Dŏ rơkơi Yuan kơnung Yuan mơ̆n đuaĭ tui ƀuh yơh. Tơ ană prŏng Yuan mă tŭ. Yuan mă tŭ ană anŭn pă Yuan, Yuan sĭ Trung Quốc yơh. Lĕ đih Yuan kơ Yuan ăt, Yuan thâo plư tơ anai tơ adih. Ƀuh yơh, ană mlŭk, ană Jrai pê, phô ta anŭn lĕ, mlĕ mơ̆ng amĭ ama ñu. Tŭ ƀing pơhiăp anŭn kơ thâo lĕ. Ta ƀing kơ kông kơ čơmang čô mă bruă Việt Minh sel đôč ană biă ñu. Ama ñu lĕ dŏ mơ̆ng xã, dŏ mơ̆ng huyện. Mưč mač kơ ayŏng adơi yơh, ană biă ñu sĭ lĕ dra, sĭ lĕ dra jan ngă lĕ đĭ pơ tỉnh pơ huyện yơh, ană ñu ƀuh yơh. Kâo thâo kơ lĕ pô anai. Tơdah mơ̆ng anai pơ anăp kâo dŏ hmư̆ ñu pơđĭ, kâo čơmă rup ană biă ñu wơ̆t rup ñu mơ̆n kâo pơdŏng đĭ ayŏng adơi. Brơi ih ƀuh klă. Ngă yơh, ră anai mơi dŏ mơi hmâo huĭ kơtŭn sa mta lĕ kơt ôh. Yua anai ayŏng adơi. Anŭn, hlâo abih mông laih, hlâo anai lĕ 11 mơnit, 5 mơnit mông mơi pơdŏng đĭ dơ̆ng ayŏng adơi. Kơt ih hmư̆ mơi hiăp ka ƀu tŭ mơnŭm ôh, laih dơ̆ng ƀu đah ôh, ƀing ih bình luận, laih čơprai brơi kơ mơi, mơnuih lu hloh, thâo hloh kơ tơlơi pơhing mơi Dega News, grăp mơnit mông grăp lĕ mơi pơdŏng đĭ. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.